Nyadi nuan enggau aku udah ditangap. Ti tu beratika ba John bab 15 ayat 16, Nuan enggau aku udah dikangau. Reti nya nuan enggau aku udah dipilih ulih Tuhan kitai. Tanda semua orang nyaut kangau iya. Amen. Lebuh iya bejaku enggau orang bala iya empu, Rabi, ku iya, Guru, ku iya, nama kebuah nuan ngajar selalu ngena sempama, ku iya. Ngagai orang iya ke nemu utai nya diberi ngagai sida iya, nya orang iya ke nerima Tuhan Jesus, nerima Anak Domba sapa Jesus tadi. Lalu ngagai sida iya ke iya kena kiruh ke aku, ku iya. Ngagai sida iya ke enda peduli ke aku, ku iya. Sida nya ka penda ngiga kediri ukai reti nya tadi Tuhan kitai membiarkan sida iya ngiga kediri. Enda. Awak ke sida iya nemu nya iya nya Jesus kitai endang ngembuan ati ti sinu laban Jesus kitai deka ngelepaska semua orang tu. Taja pan nya disebut iya bisi sekeda nya tadi bulih semaya iya, bisi sekeda nya tadi enda bulih semaya iya. Nyadi, key point nya ditu iya nya kitai enda tau enda beriman. Selalu disebut kitai dan kadang-kadang tua enda nemu level iman tua nyi. Nangkat ni level iman tua. Au, bisi level iman au. Lebuh Jesus betemu enggau siko orang ketuai sedadu ka tauka anak murid iya, ko iya madah, aaa. Sebut dek meh seleka dua ngambi iya ke garing-garing nya tadi alu gerai ku iya. Tekenyit Jesus dia enda kala-kala aku meda iman chukup besai begitu ku iya. Semina iya ngasuh Jesus nya tadi sebut aja meh lalu semua utai nya deka nyadi ku iya. Nyu iya madah agi Jesus nya tadi sebut aja meh ngambi semua utai tu nyadi ku iya. Tegenung Jesus dia. Amen. Enda kala ku meda pengarap pemesai tu ku iya. Uji perati ke jaku iya, pengarap ti besai. Tang enti ku merati ke lebuh sida iya bejalai ngena perau nya, nyadi maya nya Jesus tinduk, perau nya nama nya kena umbak dia sida iya bisi ngelaban ujan. Kita nemu cherita nya. Nama nama ku anak murid iya? Dani, dani guru, ku iya. Mati kitai tu, ku iya. Lebuh Jesus angkat, iya lalu nagang angin, nagang umbak, nagang semua utai ngachau nya. Semua utai nya deka diau jenuh magang. Uji kitai meratika. Amen. Kadang-kadang kitai madah Iya Tuhan, nya Iya ulih, kuasa udah diberi. Nuan enggau aku enda tau enda ngembuan iman kena muka nama nya kena muka pintu mija nya. Kenya reti iya tadi kena muka kuasa iya, kena muka semaya iya. Tuan enda tau enda ngena iman. Amen. Nyadi dia iya madah mit enda pengarap kita ku iya dia ngagai bala iya empu. Mit enda pengarap kita dia ku iya. Nyadi ari nya kitai nemu mit pengarap ukai reti tuan nadai pengarap. Bisi pengarap tua tang pengarap tua agi mit. Nyadi enti tua ka nemu pengarap tua bekeni gaya, pengarap nya enda tau enda diuji. Amen. Pengarap nya enda tau enda diuji. Laban enti pengarap nya diuji, iya lulus, pas munyi ku kitai, aaa dia tua deka niki level tua. Niki level dalam Tuhan. Nyadi enti penanggul nya nyerang tua baru eh. Tua rilik aja. Amen. Baka kitai ke makai ubat. Sehari tu tua pedih pala, empa tua ke penadul enta rena. Nyadi antibody tua nemu utai tu nyerang kita. Empa tua ubat nya enta rena. Ok. Kenya nya gaya ila sekali da enti tua pedih pala baru antibody tua nemu. Ulih macha iya ah tu virus ke nyerang maya nya ku iya. Ulih ditemu iya. Amen. Nyadi dalam Kristus. Penting amat pengada Jesus ba dalam pengidup tua. Awakka pengada Jesus nya tadi berbuah dalam pengidup tua. Enti nitih kiamat, aku udah sekali kini. Ya, sekali aku udah macha Bup Kudus tu sampai abis, nyadi aku nadai kala tepeda ke tauka Jesus tu tadi ada bulan tauka hari bulan 25 tauka eh udah 25 hari bulan 12. Nadai kala. Amen. Bisi sekeda entari aku udah bisi berandau enggau pastor ari Semenanjung, Pastor Theodore. Tuai berandau aku bisi soalan ngagai iya lalu iya madah, Puji Tuhan laban dia bisi yengkah rujukan iya, reference iya ngambi utai nya tadi enda lari explanation iya, penjelasan iya enda lari. Iya madah ga aku tang sebedau nya tu soalan aku. Aku jaku Melayu enggau iya. Pastor aku, kenapa orang sambut 25 hari bulan? Aku madah ke. Sedangkan tidak ada seorang pun tahu. Aku madah dia. Padah ke aku meh penemu ku dia. Laban Tuhan tu roh. Laban iya udah madah ke aku, aku meh keterubah enggau aku meh penudi. Enti iya keterubah nadai orang dulu gari iya betul? Ya, nadai orang dulu gari iya. Disebut aku. Depadah ke aku ngagai pastor nya. Zen sedok iya nyaut aku. Iya nemu utai ke aku ga. Tang taja pan pia, aku nemu laban biasa iya semua orang ke madah ke jaku Tuhan tu semua iya ari Bup Kudus magang. Ok, munyi ke depadah pastor kitai au. Ok, puji Tuhan. Nyadi ari nya tadi tua nemu. Amen. Ari nya tua tadi nemu baka baka ke disebut inya tadi. Penyambung nya tadi iya lalu madah agi aku, Elvis, ko iya madah agi aku. Apa pastor? Aku madah agi iya. Betul, ko iya, tidak ada seorang pun tahu, ko iya madah agi aku. Udah nya habis tu bagaimana? Aku madah agi iya. Tetapi, ko iya madah agi aku. Okey, tetapi atok iya. Kati ko dia ke? Elvis, ko iya, kamu mesti ingat, ko iya, kalau kamu merujuk kepada roh, Tuhan itu adalah roh. Allah Taala nya adalah roh. Nadai orang nemu kemaya iya, laban iya siko orang ti dulu ke ari kitai. Nya meh iya madah, Aku meh keterubah enggau aku meh penudi, ko iya. Nadai siko. Ok, ko iya. Nemu dua, tetapi perkataan itu menjadi manusia, ko iya. Ok, kitai start eh. Nyadi manusia, ko iya. Nama utai ka disebut ka menua iya tu? Enti nuan merujuk ngagai roh, nadai iya, nadai tarikh, nadai hari bulan. Tang enti kitai merujuk ngagai Jesus, reti nya pengada Jesus ke dunya laban iya masuk ngagai creation iya empu. Pengada iya. Nyadi dia tua nemu, oh bisi nyin madah 25 hari bulan, oh bisi tu madah, bisi tu madah nya madah tu. Okay, nya semua ba teori magang. Penting nya kitai ngerami ke iya. Amen. Ok, ingat kitai ari segi roh nadai siko betemu. Dan enda ingat jaku nya nyadi mensia. Lebuh diada ke meria, dia tu nemu baka kitai diada ke dunya reti nya nama? Au sapa nama iya, berapa kilo iya, au nama iya kena penyakit tu enda, nama iya bisi tu. Ok, sihat iya, nama iya bisi nyabak tu nya. Ok. Ok nya reti iya tadi. Au nyu bisi iya empu register nama iya masuk dalam creation kitai. Dia baru iya tarikh nya bisi dipeda. Dan enti ku merujuk ngagai original Jesus empu iya nya nadai siko nemu. Mereti kitai. Ok. Nyadi tuan atau enda nyendia ke diri empu ari segi runding, ari segi ati. Sereta ari segi semengat tua nerima penatai Jesus. Ukai semina ngingatka aja, diatu iya udah duduk ba sepiak kanan Allah Taala. Nyadi, iya deka nurun baru. Kingatka, iya deka nurun baru, iya ngambi orang ti ke tan, iya ke liat ati, iya ke enda suam-suam kuku, iya enda merening ke belakang. Ingat, barang sapa deka nitihka aku iya enda tau enda nyangkal diri empu. Badu berundingka diri empu. Amen. Nyadi dalam Kristus ti tua betati ke tu atau belemati ke jaku nya besai reti iya panjai enti kitai deka ngaga penjelasan iya tadi panjai. Nyadi ditu. Enti kitai meratika John Pembaptisa, agi ingat kitai John Pembaptisa? Siko nabi ti dulu ada agi iya. Ok, ari segi tubuh tua reti nya ti dulu ada agi iya. Ulih tu ulih nyebut baka nya. Tang enti segi ari roh original iya empu ngai nyadi. Nama kebuah aku meh keterubah lalu aku meh ti kepenudi iya ba. Nyadi ditu. John Pembaptis kita ulih meratika ba John bab satu ayat enam datai ke semilan. Siko orang dikirumka Allah Taala, nama iya John, tu pengada John Pembaptis. John datai besaksika pasal penampak nya ngambika ulih iya semua orang tau arap. John empu ukai penampak, tang iya datai ngambika iya besaksika pasal penampak nya. Penampak nya ti bendar ti meri penampak ngagai genap iko mensia bisi datai ngagai dunya. Penampak manchar. Lima kitai pan manchar. Anak Tuhan enda tau enda manchar. Enti besebut pasal manchar, besai reti manchar tu. Nuan enda tau enda dipenuhka enggau Roh Kudus, nuan enda tau enda dipenuhka enggau jaku, nuan enda tau enda dipenuh enggau penga nama nya pekara-pekara ti ajih. Nuan enda tau enda ngasaika Tuhan tu tadi bisi enggau kitai. Enda tau enda ngasaika nya. Laban mimit mayuh iman tua deka kering agi. Tiap kali tua nujah pengawa, tiap kali tua bepegai ba Tuhan Jesus, tua ulih ngelaban penanggul tu ba dunya. Kingat, penanggul ba dunya enda kala abih. Tua sihat iya enda kala abih, tua kena sakit iya enda kala abih, tua bisi utai iya enda kala abih, berekat Tuhan bisi ba tua iya enda kala abih. Iya semina abih lebuh tua pulai ngagai Tuhan ba. Reti kitai, nya baru kitai bela sama idup enggau Jesus ditu. Sapa ka meda gamal Jesus aku ka? Aku ka meda sapa orang iya ke nyelamatka aku. Aku ka meda tauka aku ka nanya laban ku iya madah enti ditulis sama enda chukup ku iya madah. Nyadi reti nya agi mayuh utai ka disebut iya. Tang lebuh Jesus ngajar nuan enggau aku, iya enda ngajar baka ke kitai anak mit diberi enggau asid ti kering. Enda. Iya meri kitai enggau bubur dulu, mimit mimit nitihka usia kitai. Ti tua usia tua majak besai majak tinggi, lalu tua deka makai mi, tua deka makai burger, tua deka makai asid kering, makai besai manuk kitai, makai babi. Nya meh iya. Nyadi, Jesus iya ngembuan pengurusan ti manah. Mimit demi mimit, iya enggai ngasuh kitai tu sekali alu mapa kitai ngena ti. Enda. Iya nemu. Laban iya meh tukang periuk laban kitai meh periuk iya. Nyadi, 100% iya nemu secara detail pengidup kitai. Amen. Nyadi ba ditu tadi nya John Pembaptis, siko orang ti nyediaka jalai Tuhan. Ti tua merati kiamat lebuh Elizabeth indai John Pembaptis, Iya ngadaka John uhh sebedau iya ngadaka John, iya ngandung pengelama enam bulan. Dia malaikat Gabriel madah ngagai Maria, Nuan deka bertubuh bisi, ku iya. Nyadi, John Pemaptis tu dulu ke ari iya enam bulan. Ya, enam bulan. Menyadi dalam Kristus. Kitai nemu baka ni pejalai pengidup John Pembaptis tu. Ukai nyamai. Amen. Ok, sebedau nya kitai meratika indai iya Elizabeth enggau apai iya Zakaria. Sapa Zakaria? Zakaria tu siku imam ti dipilih. Lebuh maya nya, iya masuk ngagai tempat endur iya selalu semayang. Roh Kudus nemu laban iya selalu ka minta anak. Amen. Kitai pulai baru. Laban iya selalu ka minta anak. Nyadi pengudah nya tadi malaikat tu lalu nyeruga ba depan iya. Tau sampi nuan deka dikamatka. Bertaun-taun pelaba ka ku Zekaria tu besampi. Baru maya nya sampi iya dikenapi. Amen. Nyadi iya tekenyit, enti nitih ke nama kebuah tu tekenyit, sedangkan tua nemu, nya meh tua ngangau ke Jesus, tua ngangau ke Tuhan, laban tua nemu iya deka ngereja ke pengawa iya. Nyadi ba Zakaria tu, situasi Zakaria tu, Zakaria tekenyit. Ketegal iya enda pechaya menyadi dalam Kristus. Sakaria, bisu, enda ulih bejaku, datai ke iya ngadaka John Pembaptis. Baru iya ulih bejaku. Ketegal nama? Enda pechaya. Zakaria seduai Elisabet dua iku tu udah chukup tuai, nyadi Elisabet tu mandul. Tang, enggau kuasa Roh Kudus nadai utai ti enda ulih, kitai meda ba Liuk bab satu ayat 37, nadai utai ti enda ulih Tuhan kitai. Amen. Tang kitai selalu ngelingkka pengawa Tuhan kitai ba pengidup kitai. Nya meh penanggul iya ke amat. Laban Tuhan udah meri semua iya. Meri sebarang sapa nerima Jesus deka nerima semua iya. Tang enti tua mereti enggau dalam sekali da agi, iya nya tua empu meh nyadika penanggul. Kadang-kadang tua empu meh ngelimitka kuasa Tuhan. Kadang-kadang tua nyusun suang buku. Amen. Tang kingat, sagi nya tadi tua bisi seput, tua enda tau enda mansang ngagai Tuhan. Laban Tuhan kitai enda kala nulak orang ke mansang ngagai Iya kecuali nuan udah niki ke atas. Reti nya kitai enda bertobat. Nah nya reti iya. Reti nya tua enda bertobat tang tua dikangau ke atas dulu. Ah nya bahaya. Amen. Enti orang seberai ulih disambi kia nya tang kitai enda. Ya. Tau mereti kitai? Ya. John Pembaptis siko orang nyediaka jalai Tuhan kitai. Udah nya kitai meratika pengada Jesus. Pengada Jesus enti kitai meratika ba Matthew bab satu bab dua, tang sebedau nya kitai ngalih ngagai Isaiah dulu. Isaiah bab semilan ayat enam datai ke tujuh. Siko anak mit udah ada ke kitai, siko anak lelaki udah diberi ngagai kitai, lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas. Allah Taala ti Bekuasa, Penyaup ti Badas. Apai ti meruan belama iya, Raja Pemaik. Kuasa diraja iya deka majak mansang. Perintah iya deka seruran bisi, pemaik iya deka megai perintah nganti Raja David. Nudukka kuasa iya baru, atur ti ngena sereta lurus. Kenyau ari diatu, nyentuk ngagai pengujung dunya, Tuhan ti Pemadu Bekuasa endang mutus ati deka ngereja semua utai tu. Utai tu udah dipadah ngagai Isaiah sebedau Jesus ada. Tuhan empu directly iya madah ngagai Isaiah, Tu utai deka nyadi, lalu kita deka nerima siko anak. Tu mih ba Isaiah bab semilan tu. Isaiah tu siko orang ti kena Tuhan, siko orang ngembuan ati ti lurus, ati ti sukarela dikena Tuhan. Nyadika ijin iya laban perintah Allah Taala enda tau enda didudukka ba dunya tu, kelebih agi didudukka ba dalam pengidup tua. Nya ngena sama lebuh kitai mansang ngagai orang gaya tua lain, jaku tua lain tu deh. Nyadi enti tua berandau enggau orang ku deh berasai ketara utai nya deh. Siko tu lain, siko tu lain berasai ketara. Ti kitai meratika enggau amat. Ari dia aja kitai udah merati kia. Ukai nama aku selalu begulai enggau bala sama kereja nya. Bala sigi 40 lebih magang, 35 lebih magang. Rambau aku pelaba ke aku semina dua iko aja ke bukai nya bala iya magang. Tang puji Tuhan kami begulai manah tang mimit mayuh nya tadi meh. Bisi maya nya tadi aku madah ngagai sida iya ka nya pan siti pelayanan ga ti, siti penginjilan. Amen. Ukai semina ba ditu aja. Isaiah tu mega siku orang ti madahka jaku Tuhan ngagai orang bukai. Kelimpah ari dikena Tuhan, kelimpah ari dipadahka Tuhan, siku anembiak ti deka ada, iya meh ti dikumbai penyaup ti badas, iya meh ti dikumbai Raja Pemaik. Iya deka megai perintah nganti Raja David, ku iya. Nudukka kuasa iya ba atur ti ngena sereta lurus. Kenyau ari diatu, nyentuk ngagai pengujung dunya, Tuhan ti Pemadu Bekuasa endang mutus ati deka ngerejaka semua utai tu. Amen. Nabi Isaiah tu dikena Tuhan ngambi orang bukai nemu juluk ati iya, nemu utai keka Tuhan. Nya penting amat. Nya alai, Nabi Isaiah enda tau enda dipenuhka dulu enggau jaku Tuhan. Iya enda tau enda dipenuhka dulu enggau pengelama ninga Tuhan. Nya baru pengarap iya lalu tegap, berakar. Amen. Laban pulai ngagai iman baru, iman tua enda tau enda diuji ke nya reti iya. Baru tua nemu ni angkat iya iman tua nya. Amen. Jadi penanggul tu mayuh macham pengawa nama nya penanggul uhh penanggul kitai ba selentang duit, penanggul kitai ba selentang pengerai kitai, pekerjaan kitai uhh tauka keluarga ok chuntoh iya tauka utai bukai agi utai nya sigi datai anang enggai ka ku madah ke kitai nya anang irau ok kitai sebagai manusia ulih irau tang anang datai ke iman tua enda tumbuh tebantut ah nya iya tuntut nya laban iman tua enda tau enda bejalai enti iman tua bejalai tentu roh kudus tetap bekerja ba dalam pengidup kitai. Amen. Nyadi kitai ngalihka ba Matthew bab satu enggau bab dua. Pemada Jesus. Enti tua meratika ba bab satu nya menyadi dalam Kristus, Jesus diadaka siko anak dara bungas nama iya Maria, tunang iya Josep. Amen. Kitai ti bisi masa, kita ulih meratika bab Matthew bab satu enggau bab dua. Dia kitai nemu dini endur alai Jesus tu tadi ada, nama kebuah utai nya dia charut magang, nama kebuah sida ke nyu behijrah munyi ko kitai. Nama nya sekejap asuh malaikat nyikin, sekejap asuh malaikat nyikitu, nama kebuah? Nama kebuah Herod nya tadi nyadi raja ba menua Judea. Tuan atau anak nemu tu? Mimit mayuh tuan atau anak nemu. Amin. Basic iya amat kitai enda tau enda nemu. Ya, secara teori iya. Laban lebuh kitai dikumbai anak Tuhan tu tadi, tuan enda tau enda nemu sapa orang ke disembah tua, Jesus Kristus. Utai ke ka iya enggau utai ke enggai iya enda tau enda nemu. Meh. Udah nya baru tua mereti. Tua bejalai begulai enggau orang, hari celebration bekeni gaya, hari minggu bekeni gaya. Nyamai kitai au. Kitai ulih mansik iya, kitai ulih mereti kia selalu merening jako iya. Selalu ngabas utai iya ka ba depan mata tua nya, abas tua ngena jako Tuhan. Lebuh tu merening orang bukai, Tuan tentu enda merening sida ari ngena merening ngena mata Tuhan. Tu mayuh orang gagal ditu. Nama kebuah? Laban selalu iya kitai merening orang, kitai merening orang ngena mata mensia, ngena mata kedakinan kitai. Amat meh kitai enda perfect, enda sigi betul. Tang nama ku Jesus, Aku meh jalai, aku meh pemendar, enggau aku meh pengidup. Reti nya, kitai bisi penyaup ti badas, kitai bisi pemimpin ti badas, kitai bisi ketuai ti badas. Nyadi, tua nadai excuse agi. Amen. Nama utai keka Tuhan, tua enda tau enda beriman. Tang mayuh enti kitai merati kia, kitai selalu ngena mata kedagingan kitai, ukai ngena lense mata Jesus. Tu tu chukup tusah amat. Lebuh siku nya ga penyalah siku nya minta ampun tua agi ngena mata tua. Oh enda ulih agi. Dia mesti ngaga tu. Dia syarat aku mesti ka ngena syarat. Amen. Betul. Pengampunan ba Jesus pun ngembuan syarat. Tang syarat enda sebaka enggau kitai. Enda sebaka enggau dunya. Sistem dunya agi aku madah ngagai kitai. Okey, chunto iya. Nama-nama utai dilepaska nuan ba dunya, deka dilepaska ba serega. Enti nuan ngelepaska pengampunan ba siku orang ti salah, pengampunan deka dilepaska ari atas ngelepaska nuan mega. Nyadi tuan enda kena tanchang. Nya prinsip iya. Nuan ngelepaska berekat, reti nya. Nuan nyimpan duit ba serega. Amen. Kitai ngelepaska kuasa reti nya kuasa sida bisi ba kitai. Ya. Tang enda semua orang ulih ngena kuasa iya. Nama kebuah? Laban bisi sekeda nya baka aku madah tadi. Bisi setengah uhh setengah nya agi di tengah-tengah. Ya. Enti iya agi di tengah-tengah tang iya mansang mimit-mimit ah nya manah. Anang ja iya ba tengah-tengah iya lalu nangkat nya aja. Kebul-kebul dia enggai nyadi. Amen. Enggai nyadi. Tua biar lubah. Laban Jesus iya nadai madah Belanda kita ari nyin, sapa ke nemu satu iya ke beri ku hadiah. Ko iya, nadai. Belanda kita, barang sapa datai din, ko iya. Iya nadai madah ba tengah-tengah. Barang sapa datai ba adat, ko iya madah, kita deka ku beri pengidup ti meruan belama iya, lalu nama kita deka ditulis, lalu kita ngembuan tubuh ti baru. Mereti kitai. Nama ti baru lalu kitai ngembuan mahkota. Mahkota ti idup ti meruan belama-lama iya ari Tuhan Jesus kitai. Baka tu tadi. Kitai pulai baru. Lebuh maya nya, Josep seduai Maria betunang. Bedau jadi, semina betunang aja. Tang maya nya, malaikat datai lalu nunga Maria. Nuan deka betubuh bisi, ku iya madah. Seduai agi betunang. Tang Josep maya nya mai nerima. Nama kebuah aku nyebut mai nerima? Laban Josep ka mutus betunang nya. Iya nemu bini, bukai bini iya, bedau bini, betunang nya. Iya nemu tunang nya tadi betubuh bisi. Iya bekeni ku aku lagi enti orang nanya aku deh. Ukai nya ari aku. Malu kitai enda. Tang anang agi enti baka sistem ba ba menua Judea nya tadi, iya ngembuan sistem ti enda enda betul. Chunto iya, bah sapa ngereja ka pengawa nya deh, aku tunang aja dini ku nemu ko iya. Nyu besaut-saut nya nyengai nyadi betul. Ti kitai merati ke iya. Pemada Jesus iya nya ngembuan sistem ti baru ti enda tau enda diengkahka iya ba pengidup kitai ba dunya tu. Nya meh ku iya madah, Awakka peneka Apai nyadi ba dunya tu baka di serega, ku iya. Nyadi, malaikat nya empu datai nunga Josep. Josep, ku iya, anang takut ngambika Maria nyadi anak nuan, ku iya. Laban anak nya ila ngelepaska bala iya, reti nya ngelepaska kitai semua anak nya ila, ku iya. Lalu nuan enda tau meri anak nya nama iya Jesus, iya nya dikumbai kitai Immanuel, Tuhan besereta kitai. Nama reti Immanuel, Tuhan besereta kitai? Ok, nangkat nya aja. Enti tu mereti enggau lebih dalam. Nama kebuah? Ok, nama kebuah iya disebut Tuhan besereta kitai? Anang enda ingat, kitai meratika ba pemungkal baru. Au. Kitai meratika ba ba pun nya baru. Kingat. John bab satu ayat satu. Pada mulanya adalah Firman, Firman itu bersama dengan Allah. Lalu Firman itu adalah Allah sendiri. Jaku nya tadi Tuhan tadi. Jaku nya nyadi mensia nurun ke dunya baka ke disebut ku tadi diberi nama Jesus lalu disebut Immanuel sige 100% iya endang Tuhan jaku nya empu 100% kualiti iya 100% Tuhan lalu iya nyadi mensia pun 100% nyadi mensia. Ha ba ditu mih kitai nemu tarikh lahir iya ti kebendar iya ba. Amen. Allah Taala begulai enggau kitai nya meh iya ke ba dalam bab satu tadi. Ya. Nyadi enti kitai ngalih ke bab dua, bab dua tu ditu kitai ulih merati ke tempat iya, tempat Jesus kitai nya diadaka. Lalu nama kebuah Herod tu tadi ngaga pengawa muchak kachir? Herod tu tadi nyu munuh bala anak mit. Bisi kebuah. Amen. Bisi kebuah. Lagi kitai beratika. Nyadi, ba bab dua nya tadi, kitai ulih mereti kia tempat Jesus ada di negeri Betlehem nya tadi dalam menua Judea. Ba negeri Betlehem dalam menua Judea. Kitai nemu maya nya Herod nyadi raja Judea. Herod, Raja Herod. Raja Herod tu ukai orang manah. Iya belalai iya. Iya ngasuh temuai ari timur nya deh, orang ke nemu pasal bintang nya, belalai iya ngaga meeting. Ok, lalu iya bisi ngembuan pengirau mimit. Ya, nama ka kitai kitai irau enti kitai nemu Jesus kitai nya ada? Tang Herod tu lain. Bisi enda betul Herod tu? Laban maya nya, malaikat betemu enggau Josep dalam mimpi iya, ngasuh iya bejalai ngagai menua Ejip, Mesir. Alu diasuh diau dia enda lama, datai ke Raja Herod mati. Nama kebuah utai tu nyadi masa tu? Herod dikelakar sida temuai ari timur nya. Dikemula ke orang nya nyadi Herod tu iya nganu. Enti kitai meratika ba Matthew bab satu enggau bab dua nya. Ditu iya bab dua nyadi Herod nya nganu. Udah iya nganu, iya lalu munuh. Amen. Iya lalu munuh anak mit ti berumur dua taun ke baruh. Nyentuk ke ngagai kategori Jesus maya nya. Dua taun ke baruh. Semua anak mit lalu semua negeri ti ti ngelingi Betlehem nya tadi dibunuh magang. Utai tu udah disebut ba Sempekat Lama. Dibunuh magang. Bisi sekeda nya enggai nerima pemati anak nya ke mati, enggai dirindang tau bisi. Beterauh nya ni kenyaban nya, chapuh nya. Ko kitai rami. Ni kenyaban-nyaban ni ketusah ati nya dia. Pengawa Herod tu tadi ukai ukai manah pengawa Herod tu tadi. Nya meh kebuah Josep tu didasuh malaikat ngagai menua Ejip. Diau dia enda lama nganti Raja Herod tu mati, ku iya madah. Amen. Lalu pengudah Raja Herod nya mati lalu diganti ke enggau anak iya, dia Josep enggau Maria tu dipadahka enda suah pulai ngagai menua Judea laban seduai ka kia tang enda suah kia ketegal anak Herod nyadi raja munyi ku aku tadi. Lalu sida iya lalu mupuk ke pelilih menua Galili, a tadi ba menua Judea, ba negeri Betlehem. Nyadi diatu seduai iya ngagai Galili. Ya, Galili, menua Galili. Lalu diau ba negeri Nasaret. Nya meh Jesus dikumbai orang Jesus Nasaret. Ya. Jesus dikumbai orang orang Nasaret. A Nya meh kebuah iya tadi. Enti kitai meratika enggau dalam agi, peratika baru ba bab satu, kitai berandau pasal sistem pengada Jesus tauka chara Perintah Allah Taala nya diengkahka ba dunya. Jesus iya nya Perintah Allah Taala, Jaku Tuhan, diengkahka ba dunya. Reti iya pengada iya. Ulih disebut ke kitai entara sistem tauka jako tauka perintah ari Allah Taala empu. Uji perati ke enggau manah. Bisi iya ada ba hotel? Nadai. Bisi iya ngembuan duit? Nadai. Bedau. Nyentuk ke sida iya ke nama nya orang iya ke datai ari timur nya tadi nemu macha bintang nya tadi datai kia lalu nyembah iya lalu meri iya emas lalu meri iya nya lalu meri iya tu. Maya nya nadai nama-nama. Jesus Tuhan ku nemu bekeni chara iya ngereja ke pengawa Apai iya. Empai nama-nama nah ibuh bekerja sema jaku datai meh orang nyembah kitai meri utai. Sigi endang patut iya sigi layak. Amen. Iya endang sigi layak digaga ke sida. Nyadi pengada Jesus enda sama enggau pengada mensia ti ba dunya. Enda sama. Kitai ulih meratika ba bup Matthew tadi, bab satu tadi, uji kitai meratika pengada iya dia. Enda sebaka. Kesatu, diadaka kuasa Roh Kudus, ulih kuasa Roh Kudus. Tang kitai mensia lain. Ada alu alu berasuk ke tanah. Tanah ku aku tu kitai ditempa deh. Nyadi iya sama mega tang bisi beza iya, iya ari kuasa Roh Kudus. Enda sama enggau kitai jadi enda sama nya. Iya ari kuasa Roh Kudus. Amen. Lebuh iya ada menyadi dalam Kristus kitai nemu ba bab satu eh bab satu enggau bab dua tadi mayuh utai nyadi. Baka ni iya? Enti pengidup Jesus tu bisi ba tua. Dalam bilik tua semina bisi lima iku ja, apai indai lalu tiga anak. Ok, chunto iya. Baka ni gaya enti baka pengidup Jesus nya ada ba siku entara lima nya? Iya keempat nya gerinti ngelaban iya. Gerinti. Amen. Pelaba ka aku semina apai enggau indai ke bisi nya mimit meh. Ya laban nya anak iya ok kitai mereti utai ku sida. Enti disebut ka pasal perintah Allah Taala tu tua enda ulih betulak ansur. Kaban raban tua, saudara mara tua, uncle uncle nadai enda ulih enda ulih betulak ansur tu enti utai nya anang anang. Enti utai nya au kerja ke. Amen. Nya meh ba ditu tadi kita ulih merati kia au sistem pengada ina sama enggau orang. Iya nyelai dari orang bukai. Nya meh orang alu bedau nama-nama besebut ke Maria ngandung anak ti tuchi, anak ti kudus. Udah begau udah. Alu empai empai pansut Jesus nya. Udah begau. Ji peratika. Pengawa Tuhan iya ngengkah ke jako iya ba jako nama nya ba dunya tu. Empai nama nama ari malaikat aja utusan iya aja udah begau. Udah ka bebunuh, udah ka besedia. Tu anembiak tu nyadi raja tu enda tau bunuh tu malah aku aku enggai nyadi ila. Haa uji kitai merati iya nya fikiran fikiran negatif fikiran kedaginan kitai. Kadang-kadang pengada Jesus nya ngasuh pengawa ti jai nyadi dalam pengidup siku-siku orang. Nama kebuah? Pulai kia baru. Siku orang ngelala Tuhan, empat iku orang enda. Keni gaya charut. Enggai bepeda. Kesatu, runding enda sebaka. Kedua, tingkah laku tua enda nyuna betul. Orang enda betul, entua betul. Enggai nyadi positif enggau negatif mereti kitai. Nyadi utai nya endang sigi enggai nyadi amat. Nya meh ba selentang nya bisi peperangan rohani. Peperangan rohani enda tau enda bisi. Nya meh kitai meda ba bab dua tadi Herod nya nyu nyu desak Herod nya tadi. Empat pemedih ati iya nyu asuh iya bunuh magang. Anak mit dua taun ke baruh punuh magang. Iya ke bendar iya amat ka ngiching Jesus iya ke bendar iya amat. Tang laban utai nya udah bechampur baur nya tadi nadai ngira agi ada bunuh magang magang tang utai nya udah disebut magang. Nombor dua iya nya pengada ti paling baruh taja pan iya raja. Paling baruh. Ba langkau ti kandang domba tauka kitai nyebut nya kandang manuk tau kandang chapi kandang babi utai ke enda meruan utai nya dia utai ke bebau utai nya dia utai ke enda manah dipeda utai nya ya meh ti baka kitai bisi babi bisi nya nemu kitai kitai engkanih iya bekeni gaya utai nya dia bau utai nya dia ya meh. Iya enti baka babi tu nadai ngira iya. Munyi suak kita tedempa diwa. Munyi ga iya dia. Gaga iya. Tang kitai enda nyamai mansang dia. Ukai tempat ti manah. Nya meh pengada ti paling baruh. Siko raja. Iya dia diada ke ba kandang domba. Nyadi Jesus diberi Tuhan ngagai kitai. Kitai nemu menyadi dalam Kristus, Jesus tu iya nya ngemai pengelepas ngagai kitai. Diberi iya ke kitai. Enti rega nya enda lah diitung, reti iya utai nya chukup mar. Nadai utai ulih dibandingka enggau Jesus nya. Kena Emily kitai semua, iya meri Jesus ngagai kitai. Tang kena iya nutuk pengawa Tuhan, Judas Iskariot meli Jesus enggau duit 30 duit singkap pirak. Tang lebuh iya mereti nama utai ku Tuhan, dia iya mulaika duit nya baru tang nama daya menyadi dalam Kristus, Jesus ditangkap lalu diperinsa. Semua utai nya udah dipadahka ba Isaiah 53, bab 53. Semua utai nya udah dipadahka maya. Nya malai kitai enda tau enda nyediaka diri empu napi semua utai. Betul, Jesus mih jalai. Betul. Tang tua enda tau enda nyediaka diri empu menyadi dalam Kristus. Nama kebuah? Laban enti utai nya datai, tua nemu baka ni tukar ngelaban iya. Tua bisi chara datai mih, datai ari siti makin tu diberkati dinya ti. Nama aku meda bala kaban kita nyau abis nama nya accident. Empai-empai nama-nama datai siti ti perati kai. Kitai ngambi ari segi chunto ari segi Job. Datai siku madah ke anak inya tadi mati. Datai siku madah ke bala utai ketupai inya tadi mati mega. Semua utai iya ke pemisi Job nya tadi nyu nadai magang. Au, dami pulai magang reti iya kereja ke sitan. Tang Job iya nemu sapa diri empu. Penting amat. Job iya nemu sapa diri empu. Aku rindu nama utai ke disaut Job ngagai Tuhan. Ku iya madah, Tuhan bisi kuasa ngambi lalu bisi kuasa meri. Nyadi nama ku bini iya nya aku madah berhati-hati. Au. Ka iya cousin, ka iya orang luar, laki bini, anak. Laban kitai tu beperan ji perati ke nama utai ko ko bini Job iya. Lapa nuan enda nyumpah Tuhan nuan lalu mati deh ko iya. Bini Job empu nya ji kitai berati. Laban sitan enda ngira kitai tu tadi deh orang bekeni deh enda ngira. Asal aku ngemai nuan jauh ari destinasi nuan udah chukup ko iya madah. Anang datai ke kitai nemu sapa kitai, kitai nemu ila Tuhan bisi enggau kitai tu nya. Anang sampai sida macha Bup Kudus tu, ku iya. Laban lebuh sida nunga Bup Kudus lalu nitihka Bup Kudus, dia kitai enda ulih negu sida iya, ku iya. Kitai ulih ngerau tang kitai enda ulih ngelihka tubuh sida iya. Nama reti nya? Sida iya agi ulih ngachau tang tua bisi Jesus. Amen. Kena tua ngelaban sida iya baru. Tu meh kebuah iya man nuan enggau aku kata nya bersedia indah pengada pengada Jesus enda tau enda bisi ba ati kitai au bisi ba runding kitai. Ti tu mereti ke ba bab dua tadi sida ibuh munuh ka anak mit ti umur dua taun ke baruh. John bab sepuluh ayat sepuluh pengawa sitan munuh enchuri sereta ngerusak. Nya mih utai ke nyadi ba Herod. Datai jaku nya ngagai dunya diberi nama Jesus alu begau. Herod pun alu begau. Herod pun alu bisi ngembuan sikap ti munuh, sikap ti ngerusak, sikap ti ka enchuri, enchuri nama. Enchuri pangkat ko kitai umai ke tinggi ke aku tu nyadi baru agi enda nyamai aku tu sigi raja menua Judea enda nyamai gaga pense tu kenya nya tadi iya bisi ngembuan ati kedaginan iya iya ngereja ke pengawa iya enggau leka mata mensia enggau utai ke deka dagin nya utai deka iya. Tang iya enda ngereja ke pengawa Tuhan laban tua ngereja ke pengawa Tuhan enggau ngena leka mata Tuhan, chara dipeda Tuhan ngagai kitai mensia. Dan lebuh tua enggau Sitan ninga jaku Tuhan mimit ngan tua sigi enggai. Ya, tua enggai ninga seleka pa enggai. Indah enti tua ka nganu orang, aku ngasai ka aku empu ka nganu orang. Bendar berunding tetap kediri empu nadai jaku Tuhan nya kediri dulu nya neguai dulu Tuhan neguai. Bendar netap kediri empu dulu iya udah nya. Laban jaku Tuhan nya semampai betusing ba runding deh. Udah nya tadi udah udah nyamai pia ke udah nyamai. Bisi bisi tetelih mimit datai nya udah nyamai ko ah. Laban ketegal Jesus ke tua. Ok. Nya baru tua ah ka merati ke jaku Tuhan dulu ke tua. Ok. Dia tua nama nya claim. Ok. Dia tua claim, dia tua madah ngagai Tuhan. Laban tua nangi ke Tuhan. Ok Tuhan. Minta ampun amat. Aku ngampun ke. Ok. Ampun nya tua nyerah kediri amat amat. Ok. Dia meh prinsipal tauka chara prinsip Tuhan tu bekereja nyadi ba dalam pengidup tua. Ampun, laban nuan deka diampun. Amen. Agi ingat kitai lebuh ngajar bala anak murid iya pasal sampi, ajar ke kami tu sampi, ku iya. Lalu iya ngajar keterubah iya, Apai di serega, kudus meh nama nuan. Lalu datai ba pengujung iya, nyadi meh peneka nuan di dunya baka di serega, ku iya madah. Nyadi, ba sentang bab dua tu tadi pan, malaikat nya nyaup Josep enggau Maria. Ingat, dalam kesesakan, malaikat siko dikumbai orang messenger, orang ke ngemai berita, madah ngagai Josep enggau Maria. Ok, ngambi dua iko tu tadi nitihka jako perintah Tuhan empu, lalu seduai deka selamat. Jesus deka idup meruan belama-lama. Ingat, bisi kebuah Jesus ada ke dunya. Enggau tubuh iya empu ti digaga baka kitai. Iya enda tau ngena tubuh ke digaga iya empu. Nama kebuah? Laban tubuh kitai tu udah dibalut dosa. Iya enda tau nyadi mensia baka kitai, laban iya enda tau sebaka enggau orang bedosa, tang iya nadai dosa, nadai sekali. Kitai ti bedosa, ukum ti patut ngi kitai enda tau enda diberi ngagai orang iya ke kuat. Nama reti nya? Nadai siko orang ngambi beban ti patut ngi tua. Tang enti siko nya ngambi beban ti patut ngi tua nya tadi, orang nya ukai sengapa orang, iya nya semina Jesus aja ti ulih nyambut beban tua. Nama reti beban nya? Pengawa jai tua. Nama reti pengawa jai nya? Laban nuan deka diukum. Jadi ukum ti patut enggi nuan ti udah dikerejaka nuan, nya meh, amen, nya meh patut dibayar tua. Tang tua enda mayar nya. Nama kebuah? Ketegal pengasih Jesus nurut. Jesus nya memayar nya, mati ba kayu regang, dipantangka dia magang-magang. Amen. Nya meh jalai kitai tebuka lalu pemutus runding tua pan amat-amat penting. Laban utai udah tebuka. Ok, nyadi diatu suba nadai pilihan. Enggai enda ti ba sepekat lama, enggai enda bebunuh ke nama nya utai ke tupi tua nya nyadi ke jelan. Ok, tang diatu iya empu nurun, iya empu mati ngena darah iya ti tuchi. Suba sepekat lama setaun sekali. Nyadi ba sepekat baru iya empu nurun lalu iya empu mati ke nuan enggau aku. Nya meh penting amat pengada Jesus tu enda tau enda ditemu kitai. Au nama kebuah utai nya tau nyadi? Amen. Laban enti nitih kia utai nya udah dipadahka ba dalam Sempekat Lama. Amen. Kitai nemu Allah Taala tu endang Roh. Lalu orang ti nyembah Iya enda tau enda nyembah dalam roh enggau pemendar. Ti tua beratika ba John bab empat ayat 24. Allah Taala nan roh, ku iya. Lalu orang ti nyembah Iya enda tau enda nyembah Iya dalam roh enggau pemendar. Nama duit ti tu perlu amat? Roh enggau pemendar. Nama kebuah tu perlu amat? Kingat, nyembah dalam roh enggau pemendar. Allah Taala tu endang roh. Okey, nemu satu roh disebut iya dia. Pemendar tu ba sapa? Semina ba Jesus, ba leka jaku nya empu betul, nyadi pemendar enggau roh tu enda tau enda bisi. Reti nya, nyembah iya enda tau enda di dalam jaku iya empu, enda tau enda sama line ba jaku iya, enda tau enda bejalai sama harmoni enggau iya, baka Jesus bejalai sama enggau Apai iya. Nya meh, ku Jesus madah, Pengawa ti dikereja aku ba depan kita semua tu. iya nya pengawa Tuhan magang, lalu pengawa Tuhan nya ti besaksi pasal aku, iya nya Jesus, ko Reti kitai. Nyadi, kitai enda tau enda nemu. Tuan mesti ka nemu nguing ke diri empu. Ai ke tua. Nama nya dikelakar orang no. Ai kitai ditipu orang. Amen. Diatu mayuh macham utai nyadi diatu. Munyi ku Jesus, Enti aku enda ngenyampak ke masa nya, ku iya, siko pun antara kitai nadai siko idup, ku iya. Tang laban ketegal pengasih Allah Taala, ketegal orang ti udah dipilih aku, ku iya, aku enda tau enda ngenyampak ke masa nya, lalu reti nya nama? Ka ngemai kitai idup besama enggau iya. Nya reti iya. Iya ka ba mamat tadi. Ya, iya ka umai kitai iya rindu nan sigi rindu amat amat nya. Indah enti kitai meratika lebuh penanggul datai bechok kitai kiak baru. Lebuh penanggul uhh datai dia nya ukai enda bisi udah meeting dulu Lucifer niki ke atas berandau enggau Tuhan. Sebedau utai nya nyadi berandau enggau Tuhan. Dia tanya Tuhan, Kini penunga deh bisi kena deh meda nembiak aku Job ti nangika aku? Ku iya. Eh, dini enda nuan meri semua berekat, dini enda iya nitihka nuan? Ku iya. Uji nuan ngambi berekat iya magang. Tang nama ku Jesus, eh nama ku Tuhan. Peratika, utai dipinta Sitan nama nya diterima Tuhan kitai. Alai pun nuan, ko iya, tang enggau syarat, ko iya, iya nemu niat Sitan nya, enggau syarat, anang neko tubuh iya, ko iya. Utai bukai niko nuan, ko iya, amat dikereja kiamat. Puji Tuhan. Ha, tu besai tu. Tu kitai situasi Job tu chukup besai. Amen. Ti orang nya betul-betul amat ulih gila. Ha, anak udah nadai, tetupi udah nadai, semua anchur udah. Ha. Ti enda betul-betul ngait kediri empu ngena mata Tuhan, tusah. Penanggul tetap penanggul menyadi dalam Kristus. Ukai ku madah anang kiruh. Sigi nya meh iya. Iya mansang, tua bisi Tuhan enggau. Ni ko iya mansang, tua bisi Tuhan, Jesus kitai. Amen. Kitai anang bertahan. Anang bertahan. Tua nyerang. Mai ke tua enda ulih masuk ke gol enggau enti tua nyu sama nyu serentak ke nyandai iya. Laban Jesus udah menang. Nyadi enti kitai main bol tua enda tau enda nyeko mesti ka nemu satu. Anang tua ka defend aja dia. Ya. Nya meh nama kebuah ditu iya madah dalam roh enggau pemendar. Iya nya ngelantang tauka ngenyenangka ati iya enda tau enda nunda peneka iya ba dalam jaku iya empu. Menyadi dalam Kristus, nama tuju Jesus diadaka nuan enggau aku? Tuan nemu Jesus nya udah ada. Nama tuju nya ba dalam pengidup nuan? Enti ba dalam pengidup aku tuju iya nya tadi, Iya ngelepaska aku. Penting amat. Iya ngelepaska aku ari tanchang pemetang. Uji kitai meratika iya. John 14:6 tadi madah pasal aku meh jalai, aku meh pemendar enggau aku meh pengidup. Bisi tiga iti, ok. Nyadi enti ko meratika ba John bab tiga ayat 16, dia iya madah ketegal pengasih Allah Taala. Sitan nadai pengasih, nya iya alah, nombor satu. Sitan enda nemu maruh diri empu tang Jesus endang sigi orang ngembuan ati ti baruh, ukai digaga-gaga tang pure ko kitai tulen baka emas kitai tulen. Amen. Nya meh pengawa sistem dunya enggau sistem Allah Taala tu tadi iya nya belaban. Ok, ukai bepayuk-payuk, belaban. Belaban dalam runding dulu. Nya baru tu nemu nguing ke bekeni gaya utai ke bukai udah nya. Utai tu chukup pedis tang kingat aku meh raja pemaik, aku meh penyaup ti badas, ku iya madah. Iya nyaup tua lebuh tua agi dibelit pemetang. Ba aku pengasih iya chukup besai enda ulih dibeli menyadi dalam Kristus. Amen. Agi ingat kitai sepuluh hukum Moses nya? Pengawa petang nya sepuluh hukum Moses nya. Anang begendang ke nama Tuhan, anang enchuri, anang ka begusip, anang nama agi leman, utai-utai kena manah magang nya okay. Utai-utai ke bertentangan, opposite ko kitai, bertentangan enggau perintah Tuhan. Kebuah iya nurun sepuluh ukum nya laban kitai udah ngereja ke nya ari Adam enggau Hawa. Laban maya nya Moses nike ngagai Gunung Sinai, iya diau din 40 hari 40 malam. Manah cherita nya ti kitai menjelaska nya tang panjai agi. Amen. Nyadi kitai fokuskan ngagai pengada Tuhan kitai. Diselamatka ari pemetang. Ya. Ngaika kitai tu nyadi ijin Sitan. Orang ngi Tuhan nyadi ijin Tuhan. Orang ngi Sitan nyadi ijin Sitan. Amen. Aku nemu laban kitai bisi kala meda utai mayuh macham nyentuk ka aku empu kala meda utai mayuh macham. Meda utai bisi ninga utai bisi utai ke nyengala ke daripada aku bisai amat bisai eh. Nyadi utai nya endang bisai kitai nemu semua utai nya. Kingat penakut semina bisai ba sitan. Tang penakut udah alah ketegal nama? Ketegal pengasih Jesus. Di dalam kitai ti nitihka Tuhan nadai penakut agi laban penakut udah alah laban pengasih Tuhan kitai. Nya meh kitai enda nyadi ijin Sitan. Amen. Nyadi kitai diselamatka ketegal pengasih Allah Taala. Laban kita udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ti ulih kita ari pengawa kita. Pengelepas nya pemeri Allah Taala, ukai datai ari pengawa ti dikereja kita, ngambika kita enda ulih temegahka nya. Puji Tuhan. Tu meh utai ku aku. Ngambi kitai enda temegah nama nya ngai-ngai ke tua ba ambi ulih ari Tuhan kitai. Mayuh orang nemu jaku Tuhan tang iya ka ba ambi ulih ba leka jaku Tuhan. Aku ngai enda termasyur, nama aku ngai enda tinggi ga ari orang bukai. Aku ngai enda disebut ke laban aku bisi pangkat tauka title diatu kita semua enda tau enda nyebut ku pasal nya. Kita enda tau enda ngasuh aku duduk ba bangku ti manah, mesti ka ngasuh aku ujung-ujung tua nyadi Farisi. Agi nya kitai Farisi. Farisi, jaku Tuhan sampai sebelah kening sebelah nama nya? Sebelah jari tu. Bediri ke nya depan orang mayuh. Nadai kala kitai sebelah kening belawa aku. Sida tu bediri, sida tu ngamat ke diri empu ba depan bala jemaat tang ba dalam iya. Kusung nadai. Amen. Kusung. Nya meh pengidup tua enda tau nak bisi buah. Nya meh Jesus madah pengidup tua enda tau nak berbuah. Enti tua nak berbuah, bedau nya empai chukup. Amen. Bedau chukup nya. Ya. Nya tadi kitai meratika ba Episus bab dua ayat lapan datai ke semilan. Pengidup kitai ti perechaya ke Tuhan udah dilalai ke ba Jesus. Nya meh kebuah tua enda takut. Amen. Nya kebuah tua enda takut. Laban pengidup tua udah dilalai ke di dalam Jesus. Enti ku mati, mati meh. Tang enti ku idup, idup meh. Laban tua nemu nyawa tua dipegai Tuhan. Nyadi tua enda takut. Laban pengelepas semina bisi ba nama Jesus. Nengah darah iya kitai dituchi, digaga nyadi original baru. Ingat, Adam enggau Hawa seduai iya udah kena nama nya udah dicemarka ya. Udah tama virus reti iya. Udah udah enda manah udah. Buah seduai iya udah enda manah udah. Nya meh kebuah Jesus datai ngagai nuan enggau aku, iya nya ka muai utai nya. Amen. Nyadi diatu, utai nya agi bisi dia, tang tua ngetu ngaga pengawa nya. Reti kitai, bertobat, runding tua ditukar baru. Tua badu ngereja ke pengawa nya. Tang utai nya agi ba dalam pengidup tua. Tang tua ngetu au bertobat tu reti iya tua pikiran tua ditukar, tua nyadi orang yang baru. Amen. Utai ke udah nya udah. Tang dikena tua ngelekap ke diri empu laban tua agi ngena tubuh tu nya reti iya. Agi ngena tubuh tu. Nyadi, lebuh tu diangkatka baru, tubuh tu tu mata ditukar. Nama reti ku aku iya nya, semua utai dikena nuan ba dunya tu enda tau enda ditukar ngagai semua utai ke ba serega. Nya utai ku aku. Nyentuk ke semua utai pekayan tua nama tu bisi nama baru, dunya tua nya dunya dunya Jesus ku kitai. Amen. Nyadi, lebuh kitai nemu kitai udah dilepaska Jesus, ba John bab 14 ayat 15, enti nuan udah dilepaska, nuan enggau aku enda tau enda ngasika pesan Tuhan kitai. Amen. Enda tau enda ngasika pesan Tuhan kitai. Nemu dua nya tadi iya nya ngesan regang badu berunding kediri empu. Tu chukup tusah. Amen. Tang ketegal Roh Kudus, tua bisi bimbingan. Orang nya empu enggau tua ngerejaka pengawa nya. Ukai nyamai. Ngesan regang badu berunding kediri empu. Jesus lalu madah ngagai sida murid iya, Enti orang deka nitihka aku, awakka iya badu agi berunding kediri empu. Mesan regang iya lalu nitihka aku. Dia tulih meratika nya ba Matthew bab 16 ayat 24. Nyadi, ke nemu tiga nya tadi sebedau aku nutup tu iya nya nyadi piring ti idup tu pan ukai nyamai. Ukai nyamai nyadi piring ti idup tu. Dikelesei ke orang kitai. Dikemelei ke orang kitai. Enggai meda agi bulih kitai nepalu orang ludah orang kitai amat ku. Laban sistem tudah enda sama. Nya meh Jesus madah, Aku nganjung nuan ba tengah-tengah serigala, ku iya. Keni gaya serigala enti udah rapal? Nadai ngira. Nadai ngira dini sudut kitai, nadai ngira mangkuk tingkah ditu, mangkuk ningkah nya dia, enggai ke mija kitai ti penuh nadai serigala. Menyui udah ka lapar ko iya, iya alu iya mih nitih ka adat iya empu. Amen. Nitih ka adat sepiak iya. Nadai ngira ha. Nadai ngira kitai udah sama mija magang udah besampi nadai. Nyu nyium pau alu kerja. Amen. Nya ukai ti kedeka Tuhan kitai. Nyadi piring ti idup nya alai menyadi. Ulih pengasih Allah Taala, aku minta kita nyerahka tubuh kita nyadi piring ti idup, ti kudus, ti dikerinduka Allah Taala. Nya meh jalai kita patut nyembah Iya. Ku iya ditu. Rom bab 12 ayat satu. Tu meh pengawa ti dipatut digaga kitai lebuh kitai nemu kitai udah dilepaska. Nyadi tu enda tau di dalam iya. Okey. Nombor tiga. Okey, nombor empat. Tua bekunsi ke jaku Tuhan, maptisa, sereta ngajar orang bukai ngasika pesan Tuhan. Laban Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu ngaga sida nyadi murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan tu udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku seruran enggau kita nyetuk ngagai pengujung dunya. Matthew bab 28, Semua misi terkandung dalam tu magang. Amen. Kitai ke ngerejaka pengawa Tuhan. Matthew bab 28 ayat 18 datai ke 20. Nyadi tu meh patut digaga kitai tadi, iya nya kitai ngasika pesan Tuhan, kitai mesan regang diri empu, badu berundingka diri empu, nemu tiga nyadi piring ti idup enggau nemu empat kitai enda tau enda ngerejaka pengawa ba Matthew bab 28 ayat 18 datai ke 20. Nyadi dalam Kristus. Pengawa Tuhan enda tau enda dikerejaka kitai laban kitai udah ngaku diri empu pechaya laban Roh Kudus udah ngechup kitai. ngechuk kitai ngeroh iya ti ba dalam nuan enggau aku. Amen. Tu meh kebuah kitai berani mansang. Roh ti keba bisi ba kitai nya siti chuk ari iya nya. Ba dalam pengidup nuan enggau aku. Nama kebuah ngatur enda ngechup iya ba nuan enggau aku? Nuan enggau aku milik Tuhan. Nya alai roh aku enda tau enda bisi ba dalam pengidup nuan. Nyadi ke sebut nuan. Tu meh kebuah iya. Roh Tuhan nyadi ke sebut kitai. Amen. Laba ke aku kitai udah mereti magang. Tuhan merekat ke kitai, kitai ulih mereti ke ba Matthew bab satu enggau bab dua tadi. Laban Tuhan dah semampai ka madah ke laban Tuhan semampai rindu ka begulai enggau kitai. Aku munyi ku aku tadi laban kadang-kadang aku pun besenya. Kadang-kadang aku empu ti nama nya netak kaul aku enggau iya. Ngasuh ngasuh Jesus tu lari ari aku. Kadang ulih mulut tu asai ke nya tang ati tu tau lain. Nya utai ke diasaika aku. Nyadi, puji Tuhan, enti ke pagi tu kitai ngasai kitai mezi nya, arap kitai bela sama. Bela sama nyambung meh baru. Baka ni gaya deh kitai beresampi. Amen.